Tá muid ag géirí isteach éadaí a bhí in Éireann agus i ddíortha éagsúla fud an domhain thar 100 bliain. Dus, argaimiid an seanfhocail seo. Is sé an duine an téadach. Is sé an duine an téadach. Go dé chiallaíonn sé sin? Well, chiallaíonn sé go dtí le na hÉadaí, go dtí leis na hÉadaí a chaitheann tú go leor a rá fad a farsantacht. Mar hampla, má chaitheann tú dearg, haca le a rá go bhfuil tú i géirí ard a tharnann seortaíonn. No, má chaitheann tú éadaí atá ionta dáte agus funky, b'éidir gur duine cruthíthe thu nó duine rudbag difriúil. An tí leat sa smaoinú hampla béala. Argaime sin is na hÉadaí. Éadaí a bhí ann ó na fíochaidí, a rá go dtí an lá atá inniu ann. Ins na fíochaidí nó i 19 bhí gúnaí cosúil le seo ann. Gúnaí trom, doratha agus fada. Bhí an 100 dónla díreach in chríochnú agus bhí aspa olann agus cadais ann, agus bhí an-tionathair agus seo na hÉadaí. A raianis hiag na céigeadí. Bhí difriúil le feiceáil an seo a rí seala. Bhí spotaí ionta coitianta mar fatrin, agus bhí colaí ionta sneasta na fir comhainn. Cad faoi na seascaidí. In 1960 bhí difar an silliar an leis an asin. Tréimh sé réabhlaide a bhí an, go háirithe den rá a thosaí a chaithú bríste. Bhí na bríste bell leathan seo ionta fashionanta den rá agus den fir. Agus, mar a ecann sibh sa fictar seo, bhí patron ionta funky an na tíleanse agus na gansaithe comhainn. Ins na seachtaidí, bhí difar an a rís. Bhí gruig ada cuid den fir. Go dté do bharhfuil fa sin. Bhí bríste géine buí agus bast cóta sneasta an comhainn. Agus leis na mrá, bhí níos mó saoirse acu, thosaigh siad a caithfidh scuirtaí agus gúnaí a bhí níos scuire agus díra. In 1980, bhí codhúir dahanna an, dahanna gala le feiceáil na hÉadaí agus an seodara. Argar an fictar seo. Bhí gruig ionta mór chuid den rá fásta. Is maith liomsa an colaí ratha sin. Cad faoi 1990, fan go bhfeiceadh muid. A rí seala bhí dahanna gala le feiceáil, agus thosaigh na loipeannaí agus na lubain ag teachtaiste san asin. Sílim go bhfuil na lubain ionta fashionanta sa lá atá inniu ann, ach thosaigh an stíl sin ins na nóitheadí. Cad faoi anois sa lá atá inniu ann? Cén sort éadaí atá fashionanta anois? Tíleanse de gach sort, agus dahanna éagsúla le feiceáil na hÉadaí go fáil, bríste géine atá tanaí, an tí leat sa smaoinú rud béala atá fashionanta. Ba bhfuil an feiceáil an cibhan leat cén a bhí na hÉadaí seo san asin. Cad faoin colaí ratha. Bhí sé sin ans na hochtaidí, na lubain, thosaigh siad sin sna nóitheadí, an gcuine fada doratha, sna fíochaidí, agus an gcuine leis na spotaí, tá ceart agat, ins na céigeadí.